Tervist! Eetris on saade Mis uudist ja meil on täna külas Peeter Oja. Tere, Peeter! Tere! Ja rõõm on näha siin Lomelit, kes on värskete uudistega ka meil kohal. Peeter, mis kõige värskem uudis on? Mis uudistega sina tuled? Mina tulen sellist heade uudistega sõnumiga, et alanud on järjekordne nädal. Aha. Oktoobri esimene täis nädal. Jaa, ja sul on selle üle kohe nagu... Mul on hea meel. Ma olen aastate jooksul õppinud tundma rõõmu väikestest asjadest. Aha. Esmaspäev, et päike paistab, et on soe oktoobri alguses, et ei möllab täna vähemalt. Ja sellised asjad teevad rõõmseks. No, Peeter Oja on siis tuntud ka kui motivatsiooni kõneleja ja life coach. Ja, et tundke rõõmu väikestest asjadest. Oli siis esimene soovitus. Tahad veel või? No, midagi võiks ju veel olla. Olge positiivse. Aga vaatame uudistele otsa, kui positiivsed me olla saame ja mis on need kõige kuumemad teemad nüüd ja praegu. No Lomeli, kas on midagi, mis aitab positiivsust hoida? No tead, esimene uudis on kohe oluline teada. See levinud jook põhjustab kuut eri vähitüüpi. See on siis number üks kõige loetum lugu täna hommikul. Kas see võib olla näiteks piim? Ei tead, vana aja alkohol ikkagi. Alkohol? Huvitav küll. See on küll uudis. See on tõesti. No, suitsetamine teeb ka midagi. Ei, tead, ma ise mõtlen ka, et huvitav, et inimesed alles nüüd nagu kuidagi aru saavad sellest, et aru anda. Ei, teadlased saavad. Ei, näed, hinnangute järgi on 40% kõigist vähijuhtudest seotud siis alkoholiga. Et mida saab ise muuta selliste faktoritega? Alkohol on siis selline mõju on. Oot, ei teagi, on ju. Selle on pikk artikkel, mida kõik alkohol teeb, mõjutab DNA-d. Ei muuda vähiriski väiksem. Lihastele ka mõju. Tead, ma arvan, ma arvan küll. See on jumal küll. Ja ma olen kogu aeg teda ergutab. Kogu aeg arvanud. Tõstab toonust, aga näed, tuleb välja. Teadlased ütlevad vastu pidi, et alkohol põhjustab. Ja see on küll hea uudis. Ma ei oska isegi kommenteerida. Ja mina kommenteeriks te niimoodi, et on esimesel kohal ilmselgelt selle pärast, et siin ei ole välja toodud seda joogi nime pealkirjas. Kõik üritavad aru saada, mis jooks. Kõik mõtled. Kui palju on sellised naiivsed inimesed, äkki ei ole alkohol, no selle ta paneb tahaplaanile. Mõtleme, äkki on midagi, äkki tõesti piim, ma arvan küll piim võib olla alkohol. Jälle alkohol. Siin teine väga populaarne uudis on see, et kohus lubab riigi reetmises süüdistatav Aivo Petersoni kautsioni vastu vabadusse. Palju see kautsioon on? 150 000 eurot. Ainult? Ja kui see nüüd ära makstakse, pääseb ta kohtupidamise ajaks vabadusse. Aga kas tal pannakse need rauad külge, et oleks lõbinat kuulda? No siin tegelikult oli kirjas, et ta taotles enda vabastamist elektroonilise järelval valla, kuid seda kohus ei rahuldanud. Ehk siis, kui ta nüüd lihtsalt maksab selle 150 000, pääseb ta nii kaks vabadusse, kui see kohtu rattad siis veel seal tead puhavad. Aga millal ta vangi läheb? No see veel täna hetkel ei ole siin uudistes kirjas. Vat kahju, siis ei ole täi, vat uudistega on ka niimoodi, et ei ole täis uudis. On see kui poolik uudis, et just kui on, aga tegelikult ei ole. Ta natuke nagu kiusab, vaata, et sa tuled tagasi. Aga mingi lotomängu taolist ei saa teha, kas läheb vangi või läheb vangi? Siin peab selle panema. Postimehe Lotto, Petersoni Lotto. Põhimõtteliselt paneks sellised tüübid vangi. See on äri idee väga hea. Ma loodan, meid vaadatakse ka Postimehe seal siis kõrgematel korrustel, kus raha liigub. Et mõte on hea. Ja noh, selles mõttes... Ma tahan küsida, et mõte tuli tasuta. Ei, no naljata. Ma ütlen, et sellised tüübid, kui lahedalt nad siin Eestis elavad, kui nad võivad teha mida tahes ja neil jääb õigust üle, ma põhimõtteliselt paneks nad vangi. Või saadaks välja riigist. Aga vaata, meil on õigus riik, Peeter. No vaat, selles ongi. Venemaal on niimoodi, et... Aga need Venemaad ülistavad. Oo, ma räägin ühe ealoo, ma ei tea, kuivõrd meil on läbi jooksud see. Kuskil Venemaal oli hokkimäng, amatöörid oma vahel. Ühel olid ärimehed, kuskil Siberis. Teisel pool oli FSB mennad. Ja hokkis ikka juhtub niimoodi kaklema minnaks. Ja läks kaklema. Ja ärimeeste seal oli nii mõnigi, kes pani siis pasunasse nendele FSB. Ja mis järgnes? Kriminaalasi. Arreteeriti, ma ei tea, seal oli mis 8 tüüpi. Need ärimeed. Sõprud, no lihtsalt hokkimäng. Ja neid ähvardab praegult kuni 8-aastane vangla. See on reaalsus, see on Venemaa reaalsus. Peeter, mida sa öelda tahad? Kas Venemaa on elu parem kui Eestis? On, pannakse kinni kohe. Saad aru?
Kallid vaatajad, kuidas seda nüüd mõista? Kuidas see mõista? Ma räägin, aga sellised kakerd on mööda Eestit ringi ja neil jääb õigust üle. Ja ma olen selliste tüüpide puhul, nagu see Peterson on ka, kui silmakirjarikud ja kui valelikud tüübid nad on, kui nad, see on see, et selja taga nad teevad midagi ja sa oled süüdi, ei, ma ei ole midagi teinud, ma olen puhas põis. Tunnista ütlevad, ma olen selle vastu. Ei, tal ei ole nii palju julgus ka, ta on see ka alatu. Jah, no. Tunnista üles, reedan riiki. Reedan, ja mulle ei meeldigi Eesti riik. Sõuvat ei meeldi, tõmba minema. Kuule, ei, aga siis oleks see palju ausam. Näe, seal kõnnib mees, kellel Eesti ei meeldi. Ei, no need on küllalt, kes kõnivad ringi ja Eesti ei meeldi. Mm-hmm. Aga no ma ei tea. No jah, nüüd on ta vabaduses ja... Ja... Aga olgem positiivsed, nagu me alustasime saadet. Olgem positiivsed, ei, lootuses. Me võime minna kohe positiivsema teema juurde. On ju toiteteenused, hinnatõus andis väikse nõksu tagasi. Vot seda ma eile tundsin. Seda ma, et ma olin toidupoes ja hakkasin just verivorsti. Ma ossin eile verivorsti. Verivorsti juba. Jube hea oli. No, jube hea oli väikse peenikse. Ja hakkasin võtma ja nõks käis läbi. Ja, mis asi? Ja näed, palun väga. Palju see nõks oli Peetril siis? Ei, no 0,3%. Aga tead, ma olen väga sensitiivne inimene. Kohe andis sa tead. Ma olen tundlik inimene, ma tunnen... Noh. See 0,3 käiski läbi. Jaa. Aga vaata, võrreldes eelmise septembriga on 0,3% ikkagi tõus. No, vaata, seda ma tundsin ka. Ja, no vaata. Seda ma tundsin. Ta käis nõks ühele poole, käis nõks teisele poole. Selline ambivalentne olek tekis. Üheskülis nõks nagu üles, aga ka nõks alla poole. Et mis teha? Oota, ühesõnaga, meil on põhimõtteliselt seis suht sama. Põhimõtteliselt on seis suht sama. Et ma ei teagi, kas see nüüd positiivne, et korraks nagu tuli väike nõks siis sinna paremuse poole, aga ei tea, mis järgmine kuu toob. Aga täitsa naljakas küll vaadata, et tõesti suvel Euroopas autoga ringi sõitnud, toidupoodides käinud, ükskõik mis riigis. Mm-hmm. No ei ole sellist, no Poolat ma ikka üldse rääkinud. Mm-hmm. Poola on ikka väga oda, väga hea toiduainet. Mm-hmm. Hispaaniast ei ole mõtet üldse rääkinud. Mm-hmm. Isegi Prantsus, kui kõik nagu on kallis, toidupoed on mõistlikud. Yeah. Mm-hmm. Ja ma ei saa aru, noh, Saksamaal ka on selline... Ilmselt on see suurem turg. Aga ja... saa... mis seal veel nagu... See ei ole ainult ju selle see ei saa olla ju, noh. Et siin, ma arvan, et eestlasel on selline, no selline ahnuse, selline... Koefitsient või? Jah, väike juures. Ta ikka on selline. Aga vaatame sellist uudist nagu, et milline riik Euroopas on kõige soodsam siis koduostmiseks. Nii. Ja siin... Jälle Eesti. Oi, kaugel sellest. Erki Erilaid on teinud päris huvitava siis ülevaate. Ja kui me vaatame seda graafikut siin all... Nimelt see graafik on selles mõttes põnev, et mitu kuu palka maksab Euroopas siis 100 ruutmeetrine kodu. Nii. Ja kui sa vaatad seda heledat, see siis näitab seda, et kus on nagu tegelikult osta just kui odav oma inimestel korterit. Ja ülla, see on need rikkad Skandinaavia riigid, kus on tegelikult noh, nagu inimestel relatiivselt odavam osta endal elamist. Ja väga... Rootsi on odav. Jaa, Rootsi, Taani, isegi Norra, saad aru, täitsa uskumatu. Soome on odavam kuin Eesti. Eestis on vaja 208 kuupalka. Mm-hmm. Soomes on vaja alla 200 kuupalka. Ja Rootsis? Rootsis on vaja ainult 129 kuupalka. Ja Taanis 114 kuupalka. See on nagu relatiivselt poole odavam. Mm-hmm. Nagu kui kuu palka võtta, osta endale korter kui Eestis. Ja mis on eks ole väga kallid kohad, mis siin on kohe tumesinised, no Tšehhi, Slovakkia, Poola. No, Horvaatia, Sloveenia. Ja. Just, et ühesõnaga, see on päris huvitavalt. Montenegro, näita mulle, mis see Montenegro pole? 256. Aga vaata see Eesti. No jaa, neil on palk on ka ikkagi väiksem. Mm-hmm. Ja. Ütleme niimoodi, et Montenegros ja Eestis on läinud, kinnisvara hind on läinud palgast kõvasti kiiresti ette. Mm-hmm. Ja meil on stuudios täna Montenegro ekspert Peeter Oja. No ma ei saa midagi teha, kui ma tean. see on nädala parim sitaat, ma ei saa midagi teha, kui ma tean. Aga kui ma tean. sa esined juba nagu valitsuse liige, nendel on umbes sama. Väga vabandan ajakirjanikud, ma ei saa midagi teha, kui ma tean. Kui ma lihtsalt tean. Aga kus te teate, võt, seda ma ei tea. See on ainuk asi, mida ma ei tea. Kus ma tean? Seda ma ei tea. Ja. Aga selles mõttes on huvitav, et ka näiteks Hispaania on odav.
No nagu relatiivselt nendele inimestele seal koha peal. Kuigi ma saan aru, et turismipiirkonnad kannatavad jälle selle all, et seal on tõusnud korteri hinnad nii kõrgele. No jah, see on kohati, jah. No jah, seal pandi ju kõik need süksed Airbnb'd ja kõik need pandi ju kinni, et turistid. No, sa olid väga laia pintsliga, ütlesid seda. Aga niimoodi, et ikkagi tahetakse vähendada seda, et turistid seal... No, et ikkagi... Oleneb linnade või kohtades, jah. Millesti see Andalusia, Costa del Soliga, siis Barcelona kindlasti, kes... Et kui sul ikkagi turistide vool, lõpuks me ei taha neid enam. Kas sa, kui sa käid seal kandis, sa peatud hotellides või korterites? Hotellides. Hotellides. No näed, sina siis soetad väga legaalset majandust. Valetan. Petro valetas. Jaa. Miks ma valetasin, ma ei tea. Ei olnud põhjus. Aga olen ka peatunud korterites ka, jah. Aga see on läbi bookingu ikka. No jah. Ei, no ikka legaalselt. Ja korterid on ikka mõnusamad vahepeal tegelikult. No jah, muidugi, kui sul on selline mõistliku hinnaga ja... Saab ise süüa teha. Jah, nagu ja, kodus oleks. Seda olen teinud, jah, seda olen teinud väga mõnus. Et ühesõnaga selles mõttes on huvitav vähe need erinevaid nagu viise, kuidas arvutada seda, kuidas inimestel päriselt läheb ja tegelikult nii tahaks kuidagi, aga, et see Eesti oleks seal nimeda poole peal. Ei, aga naljakas on ju asja juures minu mõelest see, et kui on nii kallis, järelikult peab olema ju keegi, kes ostab. Ma ei saa ju panna näiteks mingi bussipilete hind 1000 eurot, eks ole, või keegi sõida selle. Lollakas. Aga järelikult siis ikkagi on inimesi. No, räägitakse, et ju nii palju raha ei ole hoiustel olnud kunagi, kui praegu inimestel on. Mitu miljardit see oli, ma ei tea. Oi, need miljardid on palju. Nii et ja vaatame korraks ühe miljardi. No, ja, see on ka niimoodi. Mitte kõigil. Vaatame ühe miljardi uudise ka ära, et McLareni uue auto ostmiseks on miljonärid liiga vaesed. Selline auto, sest see maksab 2,1 miljonit. Et vaata, kui sul, ei, no vaata, kui sul on 1,9 miljonit, nagu sul, Peeter. Siis on vaja paar päeva veel tööl käia. See on üks käis kui ära teada. Aga kes suvitav siis ostavad seda autot? No. Kui isegi miljonärid on liiga vaesed. Naljakas on see, et neid autosid, no kui ma näen Eestis neid, kui kogu aeg mõtlen, mida kuradit ma selleks siin Eestis teen. Ma saan aru Poolas, ma saan aru Saksamaal. Aga mida sa Poolas aru saad? Poola, kiirteed on seal. Seal on ju uida nii, et vähe ei ole, üks kõik kuhu. Praktiliselt kõik nad on ehitanud mingi 15 aastaga, on Poola 4-realised paane täis. Ja palju paremini ja kiiremini saab tegelikult kui Saksamaal. Sest seal on kogu aeg... Ei, Saksamaal on tee tööd, paumstelle, igal pool, sest koormus on suur, tehakse kolmandat radasi juurde ja nii edasi. Aga Eestis ei ole ju sellisega midagi teha. Seal lustid, ma saan aru, sõidad Varsavist Vratslavi, ütleme, pooledist tunniga. Tunni ajaga. Reaalne. Ei, no meil on 110. Ei lähe kuhu. Kas sa oled sellise auto roolis olnud kunagi? Ei ole, ma ei taha ka. Tõesti? Ma ausalt, ma ei taha. Ma ei viitsis nii madalal ronida. Mul on kõrgem auto, mul on meeldiv autosse istuda ja sealt välja astuda. Mitte niimoodi, et kukkuda autosse ja siis mõgi roomata välja kõdagi. No mulle ei meeldi, ma ei taha. Ja asi ei ole vanuseski, nii mulle põhimõtteliselt ei meeldi. Et see näeb nagu viisakam välja, kui sa nagu välja astud. No, tuleb. No täpselt. Ja. Nagu mulle ei meeldi, kui inimene, sa annad teed jalakeijate rajal, ta jookseb üle tee. No, et nagu see, mul on ebameeldiv. No, kõnni rahulikult, kõnni kiirelt, rahulikult üle tee. Ei, mitte selles mõttes, ma annan sulle teed. Et ta on nagu vabandud, ta siis jookseb. Samamoodi, ma ei taha selliseid kartautosid. Sõid, kui nad on kiiresti, kui tahad. Aga sa tahaksid endale seda. Ei, mul on vist natuke sama asi. Et ma olen istunud mõnes sees ja ega see on tüütu. No mõtle, kui see on pikk maa, See ei ole pikk maa, sõidad kiiresti. Sõidad ju jah, kiiresti. No kus sa sõidad kiiresti Tallinnast Vilniusesse? Tallinnast Vilniusesse. Ma räägin Poolast. Poola. Poola Saksamaal. Peeter, mina räägin ainult Poolast. Alates Poolast. Seal võib. Jaa. Lihtsalt siin on üks väga huvitav uudis veel, et Margus Linnamäe müüb Pet City soomlast. Pet City. Pets müüakse ära. Natukene nagu samastub. Pet City. Loomade pood, lemmikloomade ja kliinikute kett. Lemmikloomade linna võib ära. ei teagi nüüd, mis siin siis täpselt juhtus. Aga mis käitab 330 kauplus Soomes, Rootsis ja Norras. Oho. On siis, müüb siis pakku lemmikloomad toodet. Soomlased.
Musti grupp . Musti ? See on nagu lehma nimi . no see on palju õnne , ma ei oska midagi öelda . mina ütleks ka palju õnne . aga näed , positiivne uudis on see , et jätkab vähemalt klientide teenindamist Eestis , Lätis ja Leedus . see on arukas . et noh , koera ja kassi inimesed , siis teate , et teil on veel kuhu minna . väga hea . mis veel uudist ? no muidugi siin väga selline põletav teema , et USA-s peetud tseremoonial tõmmati masti NSV Liidu lipp . rahvusvahelise ujumisliidu peakorteris toimus uute sportlaste kuulsuste halli nimetamise tseremoonia ja siin siis mainiti , et auhinna kättesaanute hulka kuulusid ka NSV Liidu ja Venemaa sportlane ja siis selle auks tõmmati siis NSV lipp ka üles . aga kas olümpiakuulsused või mis te olite ? siin on kuulsuste halli nimetamise tseremoonia . Üritusel kerkis aukohale ka NSV Liidu lipp ja siin on mainitud , et kokku lisati kuulsuste halli tosin uut sportlast , nende seas 1980. aastal Moskvas veepalli olümpiavõitjaks kroonitud Vladimir Ankimov ja 2000. aastal Sydneys vettehüppes sama autasu saanud Julia Pahalina . aga mina ei saa aru , miks , näed jälle ma ei saa aru . ei selle... no miks... püüaks mõista , et kindlasti siis... Saksamaal ei, oli no. ka sportlasi tippe , ma ei küll ei tea praegu . natsi ajal või ? natsi ajal . miks Haak-Kristi põhimõtteliselt võiks ju leida neid , sinna kanda kõigepealt ja siis . Ei no võis olla ju midagi sellist , et 1980 , eks ole , võitis olümpia . Siis nüüd see , kes väga kursis ei ole võib-olla geopoliitikaga , vaatas , mis lipp siis oli , leidis lippu , leiti lipp ja tõmmati masti , saad aru , mis ma mõtlen . kuskil inimlik eksitus ilmselt , et nad ei mõelnud nagu edasi . no see lipp ei ole ju praegu käibel enam ja. Selles mõttes , et see kuskilt pidi ju tekkima täitsa niimoodi suure eksituse kaudu . või oli meelega toodud niimoodi et... . ja keegi oli tark , ütles , et kuule , siis ei olnud Venemaad , ei olnud ju , siis oli Nõukogude Liit . ja mõtle peaga , jah . aga kui oleks mõni eestlane pandud , see oleks ka pandud mitte Eesti lipp , vaid Nõukogude Liidu lipp . no loomulikult sellisel juhul . on tegelikult nii nagu hirmus , et sellised asjad juhtuvad sellistel üritustel . et no vot , nüüd me siin imestame ja eks seal kindlasti mingisugune . mina püüdsin lihtsalt inimlikult leida seda nagu loogikat , kuidas see sai tekkida . alati on vaja mitut poolt asjale . ja mina ei näe sellistes uudistes mitte mingit inimlikku elementi ausalt öeldes . see on pahatahtlik . no mõnes mõttes küll . ja piiratud . kindlasti . piiratud . ja seda muidugi loetakse siin suure hooga , sest et noh , see ikkagi siin laiuskraadil läheb väga korda . täpselt . mis veel meil on praegu uudistes suured teemad ? no muidugi ju Donald Trump ja Taylor Swift . mis nemad jälle tegid ? no tõde on selgunud , kas Donald Trumpi ennustus Taylor Swifti kohta läks täide . mida ta siis ennustas ? nii , siis Taylor Swift oli siis välja kuulutanud , et ta plaanib valida Kamala Harris'e . Nii. Ja Donald Trump ennustas siis selle peale , et see maksab Swiftile turul kätte . ja siin siis arutatakse , et kas see läks täppi või ei läinud . aga tundub , et vist läks , sellepärast et Donald Trump vastas sõnadega , ma vihkan Taylor Swifti . nii huvitav ikka vaata , et ühe artisti öeldu mõjutab nii palju . aga kus turul ta käis siis ? ei no eks tal on see muusikuturg ikka seal ju . muusikuturg . Floridas . ma olen käinud seal , väga lahe oli . LA-s oli jah . seal oli plaadipood , see oli üüratu . endiselt ? kõike ? ei no kõike müüdi , sellest on 20 aastat tagasi . okei , siis müüdi tõesti kõike . aga see oli nii võimas , seal oli ka lava , eks ole , kus tegid presentatsioonibändid  ja noh , klassika osa oli umbes sama suur nagu noh , mis mul lööb ette , nagu Stockmanni toidupood . ainult klassika ja rockist ja džässist ja popist , sellest ma ei hakka üldse , seal oli teine saal . see oli omaette , see oli üüratu , see oli nii kihvt , see oli nagu raamatu , kus sa kullisid seal ajast aega . aga millest ma sinna jõudsin üldse ? ma jõudsin nüüd järeldusele , kas siis vastas tõele või ei vastanud . Läks täiesti vastupidi , pärast septembris tehtud postitust on Taylor Swifti jälgijaskond Spotify's hüppeliselt kasvanud . no palun väga . ehk siis me teame , kuidas rahvas arvab . jah , Trump vihkab , sest et tal läks see ennustus valesti . tema on ju selgeltnägija . vaatame , kas Peeter Oja on ka Spotify's või ?
aga Peeter Oja on vähemalt meil siin Chartbeatis täna täitsa tubli . Peeter on teil stuudios , mis teil muidu on ? Itimees , Kerli Padar laulab Itimeest on siin olemas , aga kas Black Rocketit ei ole Spotify's ? Ma ei tea , ma ei ole seda uurinud . sul ei tule sealt hullult pappi või ? Pappi tuleb , aga ma ei tea , kus kohas . ma ei tea jälle . kuule , sa ei ole Spotify's , Peeter . no mis nüüd , jah . see on see ja. Uus samm , mis sa täna siin kaasa võtad . võib-olla täna saad jah minna . kuule , aga ma lähen käin läbi sealt . kui ma lähen siit ära , ma lähen käin Spotify's läbi , ütleb , no mis te jamate , ma pidin Spotify , ma ei ole Spotify's . ma ei tea , miks on . nalja teete . Peeter , aitäh tulemast . palun . meil on 20 minutit nüüd räägitud , lubasime , et rohkem ei räägi . ja sellega mina jään nüüd vait küll . jah  igatahes meie ka täname . olge terved ja head hooaega ja ilusat sündmust . super , aitäh , et tulid ja kohtume mõnikord jälle . kõike head .